Petro wolo ni ji enyɔ lɛ, wolo lɛ he sane. Petro wolo ni ji enyɔ lɛ, eŋma eyaha klɛŋklɛŋ Kristofoi asafo kpeteŋkpele ni egbɛ eshwã lɛ. Nɔ pɔtɛɛ hewɔ ni eŋma wolo lɛ ji, bɔ ni afee ni anyɛ aku amale tsɔɔlɔi lɛ anitsumɔ lɛ kɛ ajwamaŋbɔɔ yibii ni nɛkɛ tsɔɔmɔ nɛɛ woɔ lɛ naa. Bɔ pɛ ni aaanyɛ afee adamɔ naagbai nɛɛ anaa ji akɛ amɔ Nyɔŋmɔ kɛ Nuŋtsɔ Yesu Kristo he anɔkwale nilee lɛ mli kpɛŋŋ. Akɛni nilee nɛɛ ejɛ mɛi ni amɛ diɛŋtsɛ lɛ amɛna Yesu Kristo kɛ amɛhiŋmɛi ni etsɔɔ nii, ni amɛnu enitsɔɔmɔ lɛ hu lɛ adɛŋ lɛ. Nɔ ni gbaa woloŋmalɔ lɛ naa titri ji tsɔɔmɔ ni mɛi tsɔɔ akɛ Yesu ekuŋ esɛɛ ebaŋ dɔŋŋ lɛ. Etsɔɔ naa akɛ, kɛji efee mɛi akɛ Yesu baa ekoŋŋ lɛ etsɛ tsɔ lɛ, jeee nakai ni, ejaakɛ Nyɔŋmɔ miito etsui shi akɛni esumɔɔɔ akɛ mɛi komɛi alaaje. Shi moŋ, eshwee ji akɛ mɛi fɛɛ atsake amɛtsui ni amɛkpa eshafeemɔ. Ni no yɛ yitso 3 kuku ni ji 9 lɛ nɔ. Naa wolo lɛ mlijaramɔi. Mlibotemɔ yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku ji 2. No sɛɛ Kristofoi atsɛmɔ lɛ, no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, kuku ni ji 3 kɛyata kuku ni ji 21. Ekɛ amale tsɔɔlɔi, no yɛ yitso 2, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 22. Ekɛ naamuu lɛ, Kristo naagbee baa lɛ, no yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 18 lɛ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Petro wolo ni ji enyɔ lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Ŋamɔ. Simon Petro, ni ji Yesu Kristo tsulɔ kɛ bɔfo lɛ ŋma yaha mɛi ni nine eshɛ hemɔkɛyeli ni jara wa tamɔ wɔnɔ lɛ nɔŋŋ nɔ, kɛtsɔ wɔ-Nyɔŋmɔ kɛ wɔyiwalaherelɔ Yesu Kristo jalɛ lɛ nɔ lɛ. Dromɔ kɛ hejɔlɛ afa aha nyɛ yɛ Nyɔŋmɔ kɛ wɔ-Nuŋtsɔ Yesu he nilee lɛ mli. Nyɔŋmɔ tsɛɔ ni ehalaa. E-Nyɔŋmɔ hewalɛ lɛ kɛ nii fiaa ni hi ha wala kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ lɛ, eke wɔ yɛ mɔ ni tsɔ lɛ diɛŋtsɛ enunyam kɛ ehewalɛ nɔ etsɛ wɔ lɛ he nilee mli. Ni etsɔ nii nɛɛ anɔ hu ekɛ shiwoi kpelekpele ni jara wa lɛ eke wɔ, koni nyɛtsɔ nɔ nyɛjo je nɛŋ fitemɔ ni yɔɔ akɔnɔ mli nɛɛ naa foi, ni nyɛna Nyɔŋmɔ su lɛ eko. Enɛ hewɔ lɛ nyɛbɔa mɔdɛŋ fɛɛ ni nyɛkɛ nuufeemɔ afata nyɛhemɔkɛyeli lɛ he. Nyɛkɛ nilee afata nuufeemɔ lɛ he. Nyɛkɛ henɔyeli afata nilee lɛ he. Nyɛkɛ hiɛmiamɔ afata henɔyeli lɛ he. Nyɛkɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ afata hiɛmiamɔ lɛ he. Nyɛkɛ nyɛnyɛmimɛi ahedɔɔ afata Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ lɛ he. Ni nyɛkɛ suɔmɔ afata nyɛmimɛi ahedɔɔ lɛ he. Ejaakɛ kɛji nɛkɛ nii nɛɛ yɛ nyɛmli ni efa lɛ, ehaŋ nyɛfeee mɛi ni ebɔɔɔ mɔdɛŋ aloo mɛi ni wooo yibii yɛ wɔ-Nuŋtsɔ Yesu Kristo he nilee lɛ gbɛfaŋ. Ejaakɛ mɔ ni bɛ nɛkɛ nii nɛɛ lɛ, lɛ lɛ shwilafo ji lɛ, ni enaaa shɔŋŋ nii, ni ehiɛ ekpaa ehe ni atsuu kɛjɛ eshai ni efee sa lɛ amli lɛ anɔ. Belɛ no hewɔ lɛ, anyɛmimɛi, nyɛbɔa mɔdɛŋ ni nyɛtsɛmɔ kɛ nyɛhalamɔ lɛ ama shi shiŋŋ. Ejaakɛ kɛ nyɛfee enɛ lɛ, nyɛtɛrɛŋ gbi ko gbi ko. Ejaakɛ nakai ni aaaŋmɛ nyɛ wɔ-Nuŋtsɔ kɛ yiwalaherelɔ Yesu Kristo naanɔ maŋtsɛyeli lɛ mlibotemɔ gbɛ aahu tsɔ. No hewɔ lɛ, daa nɛɛ majwɛŋ nɔ makai nyɛ nɛkɛ nibii nɛɛ, tsɛ nyɛle momo, ni nyɛnane emɔ shi yɛ anɔkwale ni nyɛnine eshɛ nɔ lɛ mli. Shi gbii abɔ ni mihiɛ ka nɛɛ, mibuɔ akɛ eja akɛ mikɛ kaimɔ ahɛle nyɛ shi. Ejaakɛ mile akɛ migbele lɛ baaba nɔŋŋ tamɔ bɔ ni wɔ-Nuŋtsɔ Yesu Kristo hu ejie kpo etsɔɔ mi lɛ. Shi mabɔ he mɔdɛŋ koni mijeŋ jeŋ sɛɛ lɛ, nyɛhiɛ ahi nii nɛɛ anɔ be fɛɛ be. Kristo anunyam lɛ he odasefoi. Ejaakɛ jeee adesai ni afolɔ anɔ wɔdamɔ wɔjaje wɔ-Nuŋtsɔ Yesu Kristo hewalɛ kɛ ebaa lɛ he sane wɔtsɔɔ nyɛ. Shi moŋ wɔji odasefoi ni na enunyam kpeteŋkple lɛ kɛ wɔhiŋmɛii. Ejaakɛ ena woo kɛ anunyam kɛjɛ Tsɛ Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, beni nakai gbee lɛ kɛ lɛ wie kɛjɛ anunyam kpeteŋkple lɛ mli akɛ: Mɔ nɛɛ ji misuɔmɔ Bi ni mina ehe miishɛɛ lɛ. Ni nɛkɛ gbee nɛɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnu akɛ ŋwɛi ejɛ, beni wɔkɛ lɛ yɔɔ gɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ lɛ. Ni ama gbalɛ wiemɔ lɛ nɔ mi aha wɔ fe tsutsu lɛ. Ni kɛji nyɛkɛ nyɛjwɛŋmɔ fɔ̃ no nɔ akɛ la ni tsuɔ yɛ he ko ni woɔ duŋ, kɛyashi beyinɔ ni jɛɛ aatsɛre ni tooloo lɛ aaate shi yɛ nyɛtsuii amli lɛ, no lɛ nyɛmiifee jogbaŋŋ. Ni nyɛlea enɛ tsutsu akɛ, ŋmalɛ lɛ mli gbalɛ fɛɛ gbalɛ lɛ, jeee mɔ ko niiashishitsɔɔmɔ ni. Ejaakɛ gbalɛ ko bako yɛ gbɔmɔ suɔmɔ naa pɛŋ, shi moŋ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ ni tsɛrɛ gbɔmɛi ni amɛwie wiemɔi ni Nyɔŋmɔ kɛha amɛ lɛ. Yitso 2. Amale tsɔɔlɔi shwereɔ be kukuoo kɛkɛ. Shi amale gbalɔi hu te shi yɛ Israelbii lɛ ateŋ, tamɔ bɔ ni amale tsɔɔlɔi baaba yɛ nyɛ hu nyɛteŋ lɛ. Amɛkɛ hiɛkpatamɔ tsɔɔmɔi aaaba nigii, ni Nuŋtsɔ lɛ ni kpɔ̃ amɛ lɛ po amɛaakwa lɛ, ni amɛkɛ hiɛkpatamɔ ni he yɔɔ oya aaaba amɛ diɛŋtsɛ amɛnɔ. Ni mɛi pii aanyiɛ amɛnyɛnyɛŋtswibɔɔ lɛ sɛɛ, ni amɛhewɔ lɛ aaawie anɔkwale gbɛ lɛ he musubɔɔ wiemɔi. Ni amɛkɛ hiɛjoomɔ kɛ shishiumɔ wiemɔi aaatao ni amɛna nyɛhe sɛɛ. Shi kojomɔ ni ka shi ha amɛ kɛjɛ blema beebe lɛ aaaba amɛnɔ, ni amɛhiɛkpatamɔ lɛ wɔɔɔ. Ejaakɛ kɛji Nyɔŋmɔ kɛ bɔfoi ni fee esha lɛ ahe ekeee amɛ, shi moŋ etsi amɛ ewo gbohiiaje bu kɛ emli duŋ lɛ mli, ni eŋɔ amɛ eha akɛ akɛ amɛ ato aha kojomɔ, ni asaŋ kɛ ekɛ blema je lɛ he ekeee lɛ, shi moŋ Noa ni ji jalɔ shiɛlɔ lɛ, mɔ ni gbe yi ni fee kpaanyɔ lɛ kɛkɛ yi ebaa, ni ekɛ nu afua lɛ ba mɛi ni esheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ aje lɛ nɔ. Ni kɛji Sodom kɛ Gomora maji lɛ hu eshã ni eha amɛtsɔmɔ lamlu, ni ekɛ butumɔ kojo amɛ ekɛto mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ okadi. Ni kɛji ejie Lot jalɔ, mɔ ni hao yɛ nɔtɔlɔi lɛ anyɛnyɛŋtswibɔɔ jeŋba lɛ he lɛ, yɛ mli, ejaakɛ amɛmlatɔmɔi nitsumɔi lɛ ni jalɔ lɛ na ni enu beni eyɔɔ amɛteŋ lɛ piŋ esusuma ni ja lɛ daa gbi lɛ, belɛ Nuŋtsɔ lɛ le bɔ ni efeɔ ejieɔ Nyɔŋmɔ gbeyeishelɔi yɛ kaa mli, kɛ bɔ ni efeɔ etoɔ mɛi fɔji yɛ piŋmɔ mli kɛyashi kojomɔ gbi lɛ nɔ. Shi titri lɛ, mɛi ni nyiɛɔ heloo akɔnɔ ni yɔɔ muji sɛɛ, ni amɛbuuu nɔyeli hewalɛ lɛ, tsuisalɔi kɛ yibulɔi ni kɛji amɛmiiye gbɔmɛi agboi ahe osheku ni amɛhe kpokpooo, tsɛ ŋwɛi bɔfoi tete ni yɔɔ hewalɛ kɛ nyɛmɔ babaoo fe amɛ lɛ, amɛ po amɛwieee amɛhe efɔŋ kɛkojooo amɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ hiɛ. Amale tsɔɔlɔi ajeŋba tuuntu. Shi nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ tamɔ kooloi ni bɛ jwɛŋmɔ ni afɔ amɛ aha mɔmɔ kɛ gbee lɛ. Amɛwieɔ nii ni amɛleee he nɔ ko lɛ he efɔŋ, ni amɛkɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛhiɛkpatamɔ lɛ aaakpata amɛhiɛ, ni aaafee amɛ efɔŋ, akɛ efɔŋ ni amɛfee mɛi krokomɛi lɛ he nyɔmɔwoo. Amɛboɔ shwane fintiŋŋ ahoshwibɔɔ akɛ nii ni ŋɔɔ, mujiatsɛmɛi ni he yɔɔ taŋ ni. Amɛmii shɛɔ yɛ amɛshishiumɔ lɛ ahe, beni amɛkɛ nyɛ yeɔ nii lɛ. Amɛyɛ hiŋmɛi ni eyi mɔ obɔbɔ kɛ gbalafitemɔ ni kpaaa eshafeemɔ. Amɛlakaa susumai ni nane mako shi lɛ. Amɛyɛ tsui ni he esa kɛ hiɛjoomɔ, loomɔbii ni. Amɛje gbɛ ni ja lɛ nɔ, ni amɛdu gbɛ kɛyanyiɛ Beor bi Bileam, mɔ ni sɔmɔ nɔshafeemɔ mli nyɔmɔwoo lɛ, gbɛ lɛ nɔ. Shi akã ehiɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ emlatɔmɔ lɛ hewɔ. Teji ni leee wiemɔ lɛ kɛ gbɔmɔ gbee wie, ni etsi gbalɔ lɛ kwashiafeemɔ lɛ naa. Mɛnɛɛmɛi ji nubui ni nu bɛ mli, atatui ni ahum loɔ kɛyaa, mɛi ni akɛ duŋ kpii lɛ etɔ aha amɛ. Ejaakɛ akɛni naafuu wiemɔi wuji jeɔ amɛnaa hewɔ lɛ, amɛtsɔɔ heloo akɔnɔi anɔ amɛkɛ nyɛnyɛŋtswibɔɔ lakaa mɛi ni jemɛi ni baa amɛjeŋ yɛ shishiumɔ mli lɛ adɛŋ etsɛko lɛ. Amɛwoɔ amɛ shi akɛ amɛaaye amɛhe, tsɛ amɛ diɛŋtsɛ lɛ fitemɔ nyɔji ji amɛ. Ejaakɛ mɔ ni aye enɔ lɛ etsɔ nyɔŋ eha mɔ ni ye enɔ lɛ. Ejaakɛ kɛ amɛtsɔ Nuŋtsɔ kɛ yiwalaherelɔ Yesu Kristo he nilee lɛ nɔ amɛjo je nɛɛ mli mujianii lɛ anaa foi, ni asaa adu amɛ yɛ nomɛi amli, ni aye amɛnɔ lɛ, amɛnaagbee shihilɛ etsɔ efɔŋ fe amɛtsutsu shihilɛ lɛ. Ejaakɛ faa nɔ ni amɛnaaa amɛle jalɛ gbɛ lɛ, fe nɔ ni amɛle, ni kɛlɛ amɛkpale kɛjɛ kita krɔŋkrɔŋ ni atu awo amɛdɛŋ lɛ he. Shi anɔkwa abɛ lɛ eba mli yɛ amɛhe akɛ, Gbee ku esɛɛ kɛyaa lɛ diɛŋtsɛ eshwɛ ehe, ni kplotoo ni aju ehe lɛ yakokloɔ ŋmɔtɔ mli. Yitso 3. Nyɔŋmɔ mɔbɔnalɛ haaa naagbee gbi lɛ aba mra. Agbɛnɛ suɔmɔmɛi, enɛ ji wolo ni ji enyɔ ni miŋmaa nyɛ, ni fɛɛ mli lɛ makai nyɛ, ni mikɛhɛle nyɛjwɛŋmɔ krɔŋŋ lɛ shi, ni nyɛkai gbalɔi krɔŋkrɔŋi lɛ awiemɔi ni amɛwie sa, kɛ Nuŋtsɔ kɛ yiwalaherelɔ lɛ kita ni bɔfoi ni atsu nyɛŋɔɔ lɛ kɛha nyɛ lɛ. Klɛŋklɛŋ lɛ nyɛle enɛ, akɛ naagbee gbii lɛ anɔ lɛ, hefɛoyelɔi aaaba kɛ hefɛoyeli, ni amɛaanyiɛ yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛkɔnɔi lɛ anaa, ni amɛaakɛɛ, Nɛgbɛ ebaa lɛ he shiwoo lɛ yɔɔ? Ejaakɛ kɛjɛ beyinɔ ni tsɛmɛi lɛ tee yawɔwɔi nɛɛ, bɔ ni nibii fɛɛ yɔɔ kɛjɛ jeŋbɔɔ shishijee mli lɛ, nakai nɔŋŋ amɛyɔɔ nɛɛ. Kwɛamɛ jieɔ amɛhiɛ yɛ enɛ nɔ, akɛ ŋwɛi yɛ kɛjɛ blema beebe, ni shikpɔŋ hu jɛ nu mli, ni etsɔ nu mli ebama shi yɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ naa. No nɔŋŋ nɔ etsɔ ni nu ŋɔ je ni yɔɔ no be mli lɛ mli lɛ, ni ehiɛ kpata lɛ. Shi ŋwɛi kɛ shikpɔŋ ni yɔɔ amrɔ nɛɛ, nakai wiemɔ lɛ nɔŋŋ nɔ etsɔ akɛ amɛto ha la kɛyashi kojomɔ gbi lɛ ni aaakpata mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ ahiɛ lɛ. Shi suɔmɔmɛi, nyɛhiɛ akakpa sane kome nɛɛ nɔ, akɛ Nuŋtsɔ lɛ hiɛ lɛ, gbi kome tamɔ afii 1000, ni afii 1000 hu tamɔ gbi kome. Jeee tsɛ Nuŋtsɔ lɛ haa eshiwoo lɛ sɛɛ tsɛɔ, tamɔ bɔ ni mɛi komɛi susuɔ akɛ esɛɛ etsɛ lɛ. Shi moŋ, etsui shi etoɔ ehaa wɔ, ejaakɛ esumɔɔɔ akɛ mɛi komɛi alaaje, shi moŋ akɛ mɛi fɛɛ atsake amɛtsui. Shi Nuŋtsɔ lɛ gbi lɛ baaba tamɔ julɔ, ni no mli lɛ ŋwɛi lɛ aaahɔ aya kɛ gbɛɛmɔ, ni je nɛɛ mli shishijee lɛ aaashã, ni amɛaatserɛ, ni shikpɔŋ kɛ emli nii lɛ aaashã. Nyɛhiɛ akaja jeŋ ni yɔɔ daa lɛ nɔ. Agbɛnɛ, akɛni nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ baafite hewɔ lɛ, mɛɛ gbɔmɛi sa akɛ nyɛtsɔmɔ yɛ jeŋba krɔŋkrɔŋ kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ mli? Be mli ni nyɛkwɛɔ gbɛ ni nyɛshweɔ Nyɔŋmɔ gbi lɛ baa lɛ, nɔ mli ni ŋwɛi aaahere kɛ la ni eeetsere, ni jeŋ shishijee nii hu aaasere yɛ la mli lɛ. Shi yɛ eshiwoo lɛ naa lɛ, wɔmiikwɛ ŋwɛi hee kɛ shikpɔŋ hee ni jalɔ hiɔ mli lɛ gbɛ. No hewɔ lɛ, suɔmɔmɛi, akɛni nyɛkwɛɔ nii nɛɛ agbɛ nɛɛ, nyɛbɔa mɔdɛŋ koni ana nyɛ ni muji loo kpa ko bɛ nyɛhe yɛ ehiɛ yɛ hejɔlɛ mli. Ni nyɛbua wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo lɛ tsuishitoo lɛ akɛ yiwalaheremɔ, tamɔ bɔ nɔŋŋ ni wɔsuɔmɔ nyɛmi Paulo lɛ hu ŋma nyɛ yɛ nilee ni akɛha lɛ lɛ naa lɛ, tamɔ bɔ ni ewieɔ enɛɛmɛi ahe yɛ ewoji lɛ fɛɛ mli lɛ. Woji nɛɛ amli nibii komɛi yɛ ni amɛshishinamɔ wa, ni mɛi ni ekaseko nɔ ko lɛ, kɛ mɛi ni nane mɔko shi lɛ tsɔɔ shishi ekroko, tamɔ bɔ ni amɛfeɔ ŋmalɛi ni eshwɛ lɛ hu kɛkpataa amɛ diɛŋtsɛ amɛhiɛ lɛ. Agbɛnɛ suɔmɔmɛi, akɛni nyɛ lɛ nyɛle momo sa hewɔ lɛ, nyɛsaraa koni akɛ gbɔmɛi fɔji alakamɔ sane lɛ akashata nyɛ hu, ni nyɛjɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛshifimɔ lɛ mli nyɛgbee shi. Shi nyɛshwerea yɛ wɔ Nuŋtsɔ kɛ yiwalaherelɔ Yesu Kristo dromɔ kɛ nilee lɛ mli. Lɛ nɔŋŋ aŋɔ anunyam aha agbɛnɛ kɛ daa. Amen. Petro wolo ni ji enyɔ, enaagbee nɛ.